Stéphane Mallarmé. L'azur. De l'éternel azur, la sereine ironie accable, belle, indolemment, comme les fleurs. Le poète impuissant qui maudit son génie à travers un désert stérile de douleur. Fuyant, les yeux fermés, je le sens qui regarde, avec l'intensité d'un remords atterrant. Mon âme vide, où fuir? Et quelle nuit hagarde, jeter lambeau, jeter sur ce mépris navrant. Brouillard, montez, versez vos cendres monotones, avec de longs haillons de brume dans les cieux qui noiera le marais livide des automnes. Et bâtissez un grand plafond silencieux. Et toi, sors des étangs l'étéens, et ramasse, en te venant la vase et les pâles roseaux. Cher ennui, pour boucher d'une main jamais lasse les grands trous bleus que font méchamment les oiseaux. Encore, que sans répit les tristes cheminées fument, et que dessus, une errante prison, éteigne dans l'horreur de ces noires traînées, le soleil se mourant, jaunâtre à l'horizon. Le ciel est mort. Vers toi, j'accours. Donne, ô matière, l'oubli de l'idéal cruel et du péché. À ce martyr qui vient partager la litière où le bétail heureux des hommes est couché. Car j'y veux, puisque enfin ma cervelle, vidée comme le pot de farge gisant au pied d'un mur, n'a plus l'art d'attirer la sanglantante idée, lugubrement bâillée vers un trépas obscur. En vain, l'azur triomphe et je l'entends qui chante dans les cloches. Mon âme, il se fait voix pour plus nous faire peur avec sa victoire méchante, et du métal vivant sort en bleus angélus. Il roule par la brume, ancien, et traverse ta native agonie ainsi qu'un glaive sûr. Où fuir dans la révolte inutile et perverse? Je suis hanté. L'azur, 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 l'azur. Brise marine. La chair est triste, hélas, et j'ai lu tous les livres. Fuir, là-bas, fuir. Je sens que des oiseaux sont ivres d'être parmi l'écume inconnue et les cieux. Rien, ni les vieux jardins reflétés par les yeux, ne retiendra ce cœur qui, dans la mer, se trempe. Oh, nuit, ni la clarté déserte de ma lampe, sur le vide papier que la blancheur défend, et ni la jeune femme allaitant son enfant. Je partirai. Steamer balançant ta mâture, lève l'ancre pour une exotique nature. Un ennui, désolé par les cruels espoirs, croit encore à l'adieu suprême des mouchoirs. Et peut-être les mâts invitant les orages sont-ils de ceux qu'un vent penche sur les naufrages, perdus, sans mât, ni fertiles îlots. Mais, oh mon cœur, entends le chant des matelots. Le tombeau d'Edgar Poe. Tel qu'en lui-même, enfin, l'éternité le change, le poète suscite avec un glaive nu son siècle épouvanté de n'avoir pas connu que la mort triomphait dans cette voie étrange. Eux, comme un vil sursaut d'hydre, voyant jadis l'ange donner un peu plus de sens aux mots de la tribu, proclamèrent très haut le sortilège but, dans le flot sans honneur de quelque noir mélange. Du sol et de la nuit hostile au grief, si notre idée avec ne sculpte un bas-relief dont la tombe de Poé éblouissante s'orne. Calme bloc ici-bas, chute d'un désastre obscur, que ce granit du moins montra jamais sa borne, au noir vol du blasphème éparse dans le futur. Apparition. La lune s'attristait, des séraphins en pleurs rêvant, l'archer au doigt, dans le calme des fleurs, vaporeuses, tirées de mourantes violes, de blancs sanglots glissant sur l'azur des corolles, c'était le jour béni de te premier baiser. Ma songerie aimant à me martyriser, s'enivrait savamment du parfum de tristesse, que même sans regret et sans déboire laisse la cueillison d'un rêve au cœur qui l'accueille. J'irai donc, l'œil rivé sur le pavé vieilli, quand, avec du soleil aux cheveux, dans la rue et dans le soir, tu m'es en riant apparu, et j'ai cru voir la fée au chapeau de clarté, qui, jadis, sur mes beaux sommeils d'enfant gâté, passait, laissant toujours de ses mains mal fermées
neigeait de blancs bouquets d'étoiles parfumées.